VP1 thawn nan pahnih khan nan hmel rong lang au la ṭha ding. Siseh, nan pahnih in rong lang uhla aw, siseh. Kha, nan pahnih in zo deuh in in let ke maw? Kha, asilen, atu ah kha, ṭat kung kan la ti i thu nan von theih ve te in, nan thinlung i nan feeling kha. DS, nangmah in von sim hmai, cu ṭhen si, VP1 in von sim seh. Keimah, kan lak thei an tin cun thaw a suak vuarvi. Cerek khuinak ka cah ding ti vek tla kha ruat thin bang a ṭul nawn lo ding i, leiba in cawhtu pawl khal kha leiba nuam tete in kan kuan thei, ka hun kuan thei thlang ding ti khal kha ka thaw a suak vuarvi a cu rualrual in, ralhrang nih in balsakmi kan mipi inn pawl, kan biakinn pawl, cule ti vekin tui a him nawn lomi kan Falam i kan mipi inn pawl ka ruat ahcun ka riah a sia in ka thawhpi ti ni in cu VP1 tla a rung thleng cu i hmu pek cu na va ngor ve in ti an zaten ka rak na vekin ka um i anmah an rung thleng sal in ka tha um sal deuh vekin khan ka um i ka tha ka thla a bang i, kan neh ka theih ve tein cun ka lungawi rualrual in khatlam ah ka riah sia i kan Falam tundin salnak dingah le kan mipi inn pawl a siat balmi pawl ruat in cu riah a sia zet i hmansehla, Korea ral a tho lai ah khal siseh, ramdang ral a tho lai ah siseh, ralhrang a um nawn lo in amah a system vek tein a feh in cun, a tundinnak sal ah a ṭha sawnmi, a mawi sawnmi, a pi sawnmi khuapi kan ngah leh ko ding timi kha thazaang ah cun a um sal i, ka feeling cu pahnih in a um, lungawi khatlam ah riahsia in liamsantu kan ralkap pawl khal kan tel mang i an rak um sehla an lungawi dan ding timi kha ti kan ruat i cumi te si lungawi. Aw, kei ten sut kem. Ka lo sut zo kha, ziang tin nang kha Falam ah na um lo cu maw an lak lai ah khan, Falam ah na um lo tikah khan, an la timi na theih ve tein in khan ziang tin ha na um timi na feeling kha in run sim awla ṭha ding. Kei ka feeling dan cu malte a hnok deuh. San cu nanmah vek thotho ka si kha, kannih a hlai um kha direct sim awi lo kha si. Kan lak ngah khal a si le, nauset tuai tuah ding tampi um lai ruangah, kan lak ngah khal a si le, kan lo sim lo ding in ti. Cu lo sim lo ding in ti, an lak ding zan kha, a zan ah khan, khimi boruak um si le cu zianghman kan lo sim lo ding ti si, a zan var zianghman in sim lo. A thaizing khalah zianghman in sim cuang lo. Cu zianghman in sim lo cun, hi an lak ah si ke aw kan ti. San cu kan lak ah le zianghman kan lo sim lo ding ti kha si cu zianghman in sim lo. Sinan zianghman sim lo pi in le lak ti confirm le ngah fawn lo. A buaithlak lutuk hi, in tlun in hnuai kai bo rero hi ziangtin so ti ding ti si. A mizan ah le kan sim aw cia zo si, an lak le kan lo sim lo ding ti cingin sim aw, sim aw ti le ngah fawn lo. Pacang deuh nawn i um kha ṭul fawn si. Cu kiangkap news ruang vek kha kan rak zoh i, kiangkap news ruangah an la zo ti vek internet kha ka rak bih kual ve i, internet hrawnghrang i mi post mi hrawnghrang kha a un zoh i, cu tlunlam in khinah, Falam ah va feh aw, tiah in fial i, ai, hi cu Falam in fehter cu a ciang ko e, pakhat kha cu um ko e ka ti i, lamzin ah. Cule, cumi hnuah khan ka feh zik zongah kha, nanmai theih vek thotho si ko, media ihsin a dangdang a phunphun ihsin, a saih lam ihsin ka ti kei cu, thuhla kha ka thei i, cule ka cah cia, Falam nan lak le cu keimah alan ka ra phun ding hau kho maw, keimah kan alan ka ra phun ding ka ti ka cah cia hai. Tawk fang lai cu Falam ah keimah ka um ve ringring ṭheu i mah lawngte kan zate hi tawk i um thluh kha ngah lo ruangah thil dangdang tuah ṭul le ti ṭulmi nei ngai i lam siseh. Freeze malte. Si kha, aw. Hna keimah alan kha, kan thantar kha keimah rori ka ra tar ding ka ti. Cucu, ciang thlang maw ti cun lamzin ah motor in kan ra i thantar le ka nei lo i, cu kan sakhan pakhat kan thleng i, Kan cakan pakhat alan pahnih an rak bun i khoi pakhat deuh hi keimah an pe au ka ti. Ka lak i alan cu motor ah ka ron tar i lamzin tluan cun kan ron vak vivo i cu lamzin tluan i nau le pawl cun van ṭha si mai, hmuh hmuh cu hmuh phu pek rero kha si mai. In dil tu khal, dil lo tu khal pek hno hno rero in hmun kan ra thleng cu si mai. Amah lawngte mitu ka ti vekin thinlung ah kha, aw, himi hi, hi tluk hi Falam ka va feh ding si khawh, zohan rak hmuaktu ding ti kha ka vun ruat tikah mitu kan relmi KC ti kha kei cu ka hnen i sin ralkap a ṭuan pek sin ka hnen i rak um kha si, thla 7 riat ka PSO i rak ummi kha si i ralkap dangdang khal cu kan duhdawt a thluh khai ko nain u le nau vek kha si i amah rak um sehla cu aw in rak hmuak ding i amah in si khawh ziangtin kim in rak buaipi ding ka ti. Cucu Falam kan ngah lungawi i in rak hmuakpitu ding um lo thu kha ka vun rel i in thluntu in si hlah, si hlah, tu vek ah cun hi vek thu kan rel hrih lo ding, si lo le cu kan feeling a dang ṭheh ding in ti, okay kan ti. Cucu ziang kha lo le tu lawlaw se cu riahsiatnak um khal a si le ka pa kan ret hrih lungawi kha kan vun thiam phot ding i hmaizarh i si cun tu kha ka run phuang bet cia i hmaizarh i si cun topinak live kan to leh ding. Ralnak maw kan paral ṭha pawl cumi tikah zozo pawl in in liamsan ti kan rel leh ding i tu cu cumi kan rel tam hrih lo ke ka run rel, ka run cawng ia fang si cu, cu feeling ummi te si lungawi. Siseh, lungawi tuk. Siapa Ni Siang. Na remcang maw? Okay. Kha, nang tla hmaisabik ah Falam la ti kha theidok, theidok lo in na um i kha ve in. Theidok, theidok lo in tunai VP1 si ve hrawkhrang kha na si ve in, na si ve i theidok, theidok lo ve kha na rak si ve i. Cumi thu na theih ah ziangtin na feeling sim duhmi te caan kan lo pe ta ke. Ka lungawi. Atuizan ve, hi vek i tamai hu, thuanthu ni ah i ti vekin caan in sawm i lungawinak tampi ka nei ti kha hmaisabik ah sisehla. Cule nehnak in petu Pathian hmin hmaisabik ah ka thangṭhat duh. Cun khati vek hi kan surprise ding i nunnak thaptu hmuahhmuah, kutke i neihsun hmuahhmuah in peksak, in thapsaktu, mankhung zet in leisaktu pawl par khalah tuni ah upatnak thawn kan mang ringring ti kha hmaisabik run langter ka duh. Kannih pawl hi cu ti men sehla, zohman kan sut ngam dah lo, thla rak cam uh ti an hun ngan hi cun zanlai khami ni tla cu zing 3 le khuai hrawng in ka tho i ziang kha le tuizing hi ziang si maw ka ti, thla cam thok thotho i, zozo khal sisehla kan ṭhangkhat kan ṭi nu ah hi cun kan ral kan do kan nor vut vo ti theih cun thlacam kha semai kan tuah bikmi kha cumi si. Cumi lai ah dok vek vek, dok lo vek vek lai, nazi 4 rung kim cumi zat tiang kan i hri lo ti ve an run post thawn. Cule ka sut ngam lo sin sin, kan besia sin sin maw, khoilam sin sin ah ti cule khatin phone kha ka zoh ngam nawn lo, top kha si ko, tut, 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 tut ti lut le tam, a hrekkhat in le Falam nan lak zo i kan lo lungawipi ti ca in kuattu tete rak um bet thawn, zianghman ka zoh nawn lo in ka ret top i a net nain cu cang thei lo e, hihi ka ti ka um thei fawn lo thawn, ka vun hmuh tikah cun si ko ding e ka ti i vun sut ding in le kan DS khal siseh, kan president pawl khal siseh, zo pawl khal siseh, sut ngam le si lo, ziangah ti sile anmah in sim lo cun kan VP1 ṭong vun hlang cun kan neh zikte ti hnakin kan neh lo zikte ti lawng ka thei pei ti vek kha si tikah thin hi rak phang hiam hiam i, cumi si lo le kan nau le a khawng a na tam tuk um pei maw ti lak kha si tikah cun a netnak cu run confirm i, in run confirm ngaingai cun lungawi maw, lungawi lo hman thei aw nawn lo in kannih tla cu kan hmeh kiau lai kha ut thlu a si ko, kan lungawi lo, kan surprise. Kan rak hmi aw tuk nain himi caan le ACC in kan phiat co thei ding hmang tiin kan rak ruat nain kan hmeh khal ut thlu i cule kan ti awmi cu tuizing ah cun a ziang ziang khal ngaithiam awk si ko kan ti, a ut khal kan ei thlu men i cutluk in kan rak excite ve, kan lungawi tuk i cucu khami zing i hmeh kiau ut thawn kan rak ei ko nain a thaw thotho kha khal kha lo. Cutluk in kan rak lungawi ti kha, lungawinak za kha, kan lungawi zia kha ka run langter si cu. Siseh, kan lungawi tuk ciangte. Le, se kan bet ding i tu ah hin AGS 3 in tla in rak telpi i. Sia Thawm Ling na ready maw, na remcang maw? A thinlung sungah tampi sim duh ding a nei ve ding ka zum i, Sia Thawm Ling kan rak sawm ta ding. Sia Thawm Ling. Na remcang maw? Sia Thawm. Aw, na remcang maw? Oi. Aw, ka remcang. Nangmai caan, nangmai caan. Aw. Aw, si ngai, si ngai, lungawi, aw. Si. Aw, pakhat, a hmaisa bik ah hi ka phone camera ong a remcang lo i, zaangfah tein thei chim dingah zaangfah ka lo ngen duh. Aw, si. Tuisun tuini tiang ram le miphun hrang i pum a pe i hna ṭuantu ramsung ramleng i ummi mipi pawl nan dam ṭha cio maw? Nan ṭong mun cio maw? Hitawk mun in CNO CNDF min in nan kutnem kan lo kai ti hmasa bik ah ka lo sim duh. Si, kan lungawi zet. Tuiṭum ah lungawi thusimnak caan in pek ve i, aw, ka lungawi ngai si ti hmaisa sim ka duh. Si, tuiṭum MJ Thula ah hin sim ding le rel ding hi a tam zet i, mah lawngte ziangkim kan sim hmanh a neta bik i sim ding cu kan lungawi tuk ti hi a si. Tuisun tuini ah MJ ihsin lawng si loin CNO, CNDF kan din thawk ihsin tuisun tuini tiang sum le pai, neih le siah thawn siseh, thlacamnak thawn in ṭanpitu mipi pawl nan zate tlunah lungawinak sim cawk lo kan nei si ti hi lungawi thu sim ka duh. Cutin CNO CNDF kan din thawk thawng ni kum 21 kan din thawk ihsin kan tumtahmi kan Falam peng sungah Sakasa thuneihnak um nawn lo ding le kan Falam peng sungah ralhrang um lo ding hi kan tumtah bikmi le kan do bikmi kha si. Cutivek thotho in Pathian in in umpi thluasuah i kum khat hnu kum khat sakhan tete tla in pek i tukum thawng ni kum 25 ah kan thlacam, kan au aw Pathian ngaisak i Falam ni chawsiat tatkung pi Pathian in kan mipi hnenah in pek zo i, hihi Pathian amah i lamhruainak si i, Pathian ruang i kan ngahmi a si ti hi sim ka duh. Tu hi kan tumtahmi kan kawlpi cu tuah hin kan thlun rero zo i kan kawl kan thlun thei zo. Hihi Rolanzi kan thuk ihsin kan tumtahmi cu Falam peng ah ni Sakasa um lo ding ti hi kan duhmi si. Tuah cun Pathian in kan tumtahmi le kan duh vekin thlaw in suah i, ralkap thuneihnak ni chawsiat i ummi ralkap siseh, a kiangkap i ummi ralkap hmuahhmuah hi tuah hin kan neh suak thei, kan do suak thei zo si ti hi lungawi thu sim duh i, lungawi thu sim ka duh i. Himi hi tu hi ralkap do lawng kha kan duhmi si lo i, anashin pawl uknak ṭhalo pawl kha in ukbettu pawl hi an cem hnuah kanmah duhmi federal democracy fehpi ding kha kan si. Tu hi hram kan thok thei cia a si. Curuangah Falam ni chawsiat tatkungpi kan lak thei zo i, kan ṭheh zo ti i, kan tha, kan thacat maw? Kan tha kan thlah le. Kan tha kan thlah kan ti te cu a si, lungawi. Kan tha kan thlah pang a si le hi. Hmailam ah hin hinak i ṭuan ding le tuah ding hi tam sinsin kan nei lai. Atu hi a thok ding lawng kha si. Kan duhmi federal democracy kan duhmi kha atu ah a tak in a thar in kan thok ngaingai thei thlang ding. Cumi ruangah ramsung ramleng i ummi u le nau pawl a liamcia i nan pek awk vekin hmailam caan khalah neihsiah thawn siseh, sum le pai thawn, thlacamnak thawn tla in bawm, in ṭanpi sinsin uh timi te hi ka lo sawm duh. Si, tuizan i sim duh bikmi cu kan lungawi tuk, hitin, hitiang dinhmun thleng thei dingah hin mipi pawl nan ṭankhawmnak par zar a si. Nan in telpi lo le in ṭanpi lo hmang ta sehla tuisun tuni ah hiti vek dinhmun tla kan thleng thei lo ding si. Cumi si kan ṭanrualnak par ah tla Pathian thluasuai kan au aw tla Pathian ngaisak i kan dung ve khat live i ka sim dah zo vekin Pathian hmin sunlawinak dingah hin Pathian in caan hi in tuahsak i a thawk pek i nikhat ni nih te ah neh bang ta sehla Pathian hi a sunglawi lo ding i kanmah milai hi kan sunglawi ding. Kan biafa ṭha ruangah kan ti thei ti kha kanmah minung sunlawinak le minung minthannak kha si ding i amah lawngte khami kha Pathian duh lo i kan i Falam Christian ram kan sinak vekin Pathian a min thang i a min kan sunlawih vivo theihnak dingah Pathian in caan saupi kan beidongnak tampi tiang hi in tongter i amah lawngte cumi ziangtluk kan beidong hmanah kha beidong san loin, thlahthlam loin amah rinsan sal i amah nen thazaang lak sal ding kha in duh i tusun tuni amah zarah Falampi cu kan lak thei zo i hi Pathian i duhmi kha si. Cucu si. Aw, ka lungawi tuk, lungawi thu sim tla hi a har, sim hi, sim vivo sehla hi a tam zet i mah lawngte sim duh bikmi cu tuiṭum ah hitin kan ṭankhawmnak zarah Pathian thluasuai kan neh zo. Atu hi kan duhmi federal democracy kan feh duhmi kha kan thawk thlang ding. Cumi hrangah tla nasa sinsin in kan ṭangkhawm ding. Cule tuisun tuini ah himi zalennak hrangah hin hiti amah ten zalen thei kha si lo. Cumi si, cumi hrang i nun thapi pum a petu, zalennak a sualsuaktu kan paralṭha pawl tla hitawk hmun in upatnak sang bik kan lo pek. Culawng si loin tuisun tuini ah dam lo i kut le ke kim lo i a ummi pawl tla siseh, himi pawl hrangah tla pehzom in kan ti thei tawp in kan tuamhlawm ding i kan kilkhawl tlang ding timi te tla hi hitawk hmun sawm phak ka duh si. Aw, ka lungawi, nan zate tlunah lungawinak tampi ka nei. Siseh, AGS3. AGS3 kan lungawi tuk, line simpi lo tuk le remcang lo tuk karlak ihsin kha in rak join thei hi kan lungawi tuk ti kha hmaisa bik ah ka lo sim duh.